Fura duniyar en kissú musolman dec ókkol asé, ze musolman decót do Amerikar gulami gorí soler, nauzubillah. Musolman dec ókkolor uore yó Amerika ókkol, Yuhudi ókkolore zará zaga diyóre kendro banai dibo, gáñthi banai dibo, tákibar bebosta gorí dibo. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, bezati ókkolore zodi zaga dodde óile, forulláre zaga dodde óile, gas nosto gore náki no gore? E Yuhudi ólottún gór no accíl, bari no accíl, tor no accíl. Yuhudi ólore zeéñtte Filistini ókkole zeéñtte Baitul Mukdis wala zeéñtte zaga diye, hotodin fore hoódde yián añárar zomin, tuáñrar zomin yiánottún bair ói zagói, nauzubillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, erfore ei Israeli ókkol ze somosto decór mazé zaga loiye, Amerikan ókkol ze somosto decór mazé zaga loiye, zaga yiánor razare yó Amerikar muhtaj banai raikké, zaga yiánor razare yó Israeli ókkol, Yuhudi ókkolor muhtaj banai raikké. Yuhudi ólor birodita zobanottú bair gorónor fore fore Amerika ókkolor zobanottún, Amerika ókkolor birodita hotá zobanottún bair gorónor fore fore duniyaittún nosto nabud gorí dibo, raza faldai dibo de yiánor lai Amerikare dhoraiyóre, Yuhudi ókkolore dhoraiyóre, musolman raza foijjonto zobanor mazé fatti mari diye, nauzubillah. Irane hoódde, ó musolman dec ól, añí bifodot foijjí de Yuhudi ókkolor mukabela goríbar somot musolman zeéñtte no mator, hóbordar, ze somosto manúic ókkole Yuhudi ókkolore bukot loiyóre gúm giyé de añí dekír, ze somosto manúic ókkole, ze somosto dec ókkole Amerika ókkolore bukot loiyóre zaga diyóre, gáñthi baindí diyóre, zaga diyóre gúm giyé de dekó, hóbordar, hóbordar, añí Irani zeéñtte hámla cúru goijjúm, tui musolman dec yó sói no faribi, bordasto gorí no faribi. Endilla hoite, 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 hoite Katari ekkán musolmanor dec, sára duniyar musolmane dekér. Katari dec kúb cókticáli dec. Kissúdin age, hoyek bosór, hoyek din age Kataror mazé zeéñtte Amerikar raza zeéñtte beraite giyé, Amerikar razare en ekkán helikoptar hádiya diye, en ekkán gari hádiya diye, ufor toltún sole de hawai jahaz hádiya diye. Bole de hawai jahaz yián fura duniyar mazé zedún jahaz asé, beggúnottún aró dami jahaz hádiya diye, nauzubillah. Otoco eddattú Filistini musolman ókkol háito bát nái, tákito gór nái, kissú nái. Tará hañdedde, rañdedde, asmanor mikká sai sai, Allar hañsé át tuli tuli hañder. Tarfore yó Filistini ókkolore musaada no gorer, Kiristan ókkol, Yuhudi ókkolore, boddin ókkolore lok lok biliyon biliyon taka hóros goríyore helikoptar biman hádiya der. Allah hoódde, ó duniyar musolman ól, tui entezar gor, tui sai tá, toré añí keéngorí sa. Goto háliya zeéñtte Irani óle Kataror mazé zeéñtte hámla gorí diye, Kataror mazé zeéñtte ze zagar mazé Amerika ókkolore zaga diye, Yuhudi ókkolore gáñthi bañdíbolla zaga diye, 10,000 foijjonto sóinno bole Yuhudi ókkol asé, 10,000 foijjonto Amerikar sóinno zaga yián mazé asé, zaga yiánottún fura duniyar mazé saplai de. Amerika ókkol, Yuhudi ókkol, Israeli ókkol hono decór mazé hono kissú fata fore dóile, e Kataror dec yiánottún musolmanor dec ónor fore yó, Katari dec yiánor mazé Amerika ókkolore zaga diye de, Amerika ókkolor átot diyóre saplai dito. Allar hókume Irani ól zeéñtte hámla lagai diye, bole ze endilla no, zaibar cúzuk to duror hotá, batrumot goillí diba, fehána goríyore faní foijjonto hóros goríbolla cúzuk no fa. Emon dura cúru goijjé ze ziyán to bái hoó tákile yó no tákile yó gaar mazé zeéñtte mizail aiyédde dekér, eéñtte sári kiyó bimanot uçí giyé, kiyó garit uçí giyé, tos nos gorí félaiye. Hodin hábi? Boddin ókkolore cúzuk diyóre hodin tákibi, hodin háit faribi, hodin loribi. Allah to ehóno asé, ehóno zibito asé, tákibi yó sámne. Allah lazawal. Allaye Yuhudi ókkolor zara musaada gore, sohojogita gore, Allaye ítarare moutor age age forazito gorí, moglub gorí, duniyar mazé mayus gorí, hámaha, hámaha dahái. Etollá mere muhtaram dustó buzurgó, ebar maiyafuain zin górottún bair goríbolla sar, maiyafuain górottún bebsa goríbolla ze ítarare tiañ dibo. Ítara bazarot zaiyóre bazar gorit faribó, horor bebsá gorit faribó, duan gorit faribó. En goitté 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 hoto beci gorom lager, endilla goromor mazé keéngori nekab tekab fori táki de. En hoiyóre nekab kúla cúru goríbo. Ebar befordagi cúru óibo. Omuslim dec ókkolor moto ebar ulongo óiyore, lenda funa óiyore solibar bebosta ói zaibo. Ar Arkanor musolman ókkol decót zaiyóre, nizor decót zaiyóre, nage hára decót zaiyóre, imani takot loiyóre zinda tákibar ar suzuk no tákibo. Hoddúr lamba target loi ham gorer só. Ere tuáñr bou asé, tuáñr babi asé, tuáñr nati bou asé, tuáñr futor bou asé. Cúndor gorí zaiyóre hoó din funor beggín, no kire añáráre zulum gorér din, somazor mazé morot fuainde añáráre zulum gorér de no kire. Kuranot asé hoi hoi ítara añáráre boóñt der de no niya. Maiyafuainde ek bák, morot fuainde dui bák. En hoi hoó din añáráre boóñt der de no niya. Eçé asé din Kuranor ayat hoór, hádis hoór, en hoiyóre maiyafuaindóttu ekkán dilor mazé muhábbot foida ór. Aziya muhábbot foida óiye, háilla muhábbot foida óiye, foóru muhábbot foida óiye. Erfore zaiyóre hoibó de ki morot fuainde zendilla talak dibar takot asé, hoto maiyafuaindóttu talak dibar takot asé, nauzubillahi min zalik. Ebar ar manai faittám no. Amerikar mazé maiyafuattú mone hoó dikká zaite bañdá dedde óile, maiyafua ehón fulic dhahaiyóre morotfuaré gereftar gorái fare. Fare náki no fare de? Mobailor mazé bura Amir sáb uggúa boure engori sibi dóijje diye zaite no dedde, mobail loi félaiye de, mobail no dekó. Maiyafua Amerika, bou Amerika. Maiyafuaye sóori gore, morotfuaye sóori gore. Morotfuaye hálali sóori gore, maiyafua ofisor mazé sóori gore. Ar din zamaittú muhábbot lage de budi ri. Eçé obosta háraf dekké de óibo, fúinno de óibo, sóori zaite no der to. Sóori zaite zaite no der. Ebar bou de zamaiye dóra dóri diyé de. Ibá Amerikar fucák tucák foriyóre ki hoó de, eçé ofisot zaibolla hoó, sóor findi redi. Zamaiye zeéne fare ene mobail loi hári loi félaiye. Abar zamaire keñlettú dóri añsar uggúa di, maiyafuaye mobail loi loi de hoçé giyé? Sóorit giyé. Ibá hoó de tolla ehón fulic aníyum, toré ehón gereftar goráiyum. Amerikar mazé hoziya dile sáte sáte fulic foóñse goi, fulic dhaha uddá no fore. Iín eén unnoto dec, hoçé hoziya der, hoçé maramari der, hoçé dóradóri der, meçi loille foijjonto hóbor fade endilla dec, unnoto dec. Ebar ziyót hoziya der, iyór mazé zamaiye hoziya der de, bouwore neilto no der de. Bou hoó de ki, sádin Amerikar mazé sádin, añáttu zeilla mone hoó éilla goijjóm, tui añáre bañdá dibi keno? Ei Amerikar moto, Europe countryr moto kanunin salu goríbar niyote maiyafuaindór niyalaiyóre, maiyafuaindór dara hókumotor hotá, maiyafuaindór dara morotfuaindór zobanottú ze somosto hotá bair ó, endilla hotá maiyafuaindór zobanottú bair goráibar niyote maiyafuaindóre suzuk subida, maiyafuaindóre sohojogita, komzur maiyafuain noó, maiyafuain durbol noó, maiyafuain kamel, maiyafuain mozbut, en hoiyóre maiyafuaindóre takot foida gorí diyóre, maiyafuaindóre morotfuaindór pawar diyóre, ebar morotfuare hókumot gorá dibo, maiyafuare takot diyóre, morotfuare maiyafuar monzilat banai dibo. Endilla ekkán torika, ankorib onor fuzzin, onor ma, onor bou, onor futor bou, onor nati boure zodi one talimin no don de óile, onor maiyafuaindór bar kule nelte, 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 samne dui ek bosór fore dekiba deki Kuran ebong hádisor dhoóñr dhoóñr ayat ókkolor muhálafoti hotá onor bouwor zobanottú bair óibo, nauzubillahi min zalik. Thiañyó dedde óile, feketó dedde óile, hámaha en no hoibo ya. Ítara añáráre asóle modot gorédde inare. Moloi ólottú honodin éilla modot gorí faijjé de nái. Somazor netaye dó éilla modot gorí faijjé de nái. Añáráre thiañyó dedde óile, añára burhaka diyó aibár edde óile, eçé kessú noó, ki hoór maincé, ki hoór de en hoó. Gotá haille hoór de, hoódde cúdu dóradóri gorí hoór de, dóradóri. Maiyafua uggúare bóle sóbafoti banai diyé, maiyafuain dhahai dhahai loi zaibólla. Eddin 50 zon, 50 zon, 50 zon loi zadde óile íbaró beton asé, zibá zará zará zar, ítararó 500 500 beton asé. Toi íbaye 50 zon loi zaile ar hodún bad forer ná náki no forer? Somazor mazé maiyafuain 100 tákedde óile, ibá loi zai faredde 50 zon, ar 50 zon loi no farer. Eçé maramari dóradóri hoódde, añáre loi za, añáre loi za, añáre 500 tiya dile toré 200 tiya de félai, añáre loi za. Endilla mazé maiyafuaindór hoziya di dóradóri di fulicóttu aiyóre bisar goré. Keén muhábbotor sáñte zadde hone? En hoiyé saiya, cúkkurbar din bóle folanar mazé talim soler, aiyó. Folanar mazé cúkkurbar din ki soler? Talimor hálka soler, tobligi talim soler, cúkkurbar din maiyafuaindór talim soler, aiyó en hoilé, hozzon biyaram ói zaibói, hozzon gúm zai ói zaibói, hozzon hoódde añáttu gana faká de lai zai no fari. Héen hoibó né ki no hoibó? Ki nái? Eçé nogot nogot laf nái, ar Kiristan ókkolor diya torikar mazé nogot nogot ki asé? Laf asé. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, añárar maa boináin ókkolore añára zodi ei torika íbattú zodi añára bondó gorí no fari dile, wallahi billahi añáttun assoijjo laiggé de, sára din gúm no ói añí ítarar ofisottu aiyónor fore. Cúdu ekkán no, añí hoitó sailé aró 5 gónta céc óibo, céc no óibo 5 gónta. Endilla kissú tarár sáñte góthi giyé de wakiya ókkol, 3 din, 4 din, 5 din age. Foroborti zaiyóre hóbor faidde, añí mone mone hoidde, añí de ítara ar din zodi eçé program gora foredde óile, hoibó de, "Hubó din ekku foriola accíl ibáre no ainná bazi." Foriola accíl ibáre no ainná hoibó añí de. Endilla gorí óre tarare ekkán cóbdo, tará galottún bair goríbar suzuk no fa. Galottú ekkán cóbdo bair goríbolla suzuk no fa. Ze moksode manúic dhaikké, ekkán moksod to fura gorí no fare. Nize nize córom faiyóre, córom faiyóre, taráttu ofisottu bair ói zagói. Afsosor bicoy, ítara añáráre aró hoódde, hoódde añára kemfor mazé program iín gorídde aijja boóut bosór óigiyoi. Kemfor mazé hoódde bicí maiyafuaindóre añára ki gorír, musaada gorír, sóhojogita gorír, nái di ibáre dir, ki hoódde, atur góre dir, mazur góre dir, zamai nái hoódde ibáre dir, ítarare añára boóut kissú lain suzuk subida dir. Aziya sókale sókale Morissattún garit uçíyore madarasat zaidde 10:30, 11ta bazer. 11ta bazer diya Kutbazar fari, Kutbazar fari ekkán dhoóñr ekkán ofis. Dekí dekí cúdu maiyafuain neele de, mani ki hoóde, gañtottú fiáñra neele fán neele. Añár garir mazé añí ekzon, gari singil di maiyafuain 10-12 zon aiccí. Añár dherai baijjé loit farer de, fisóttu tin zon, añí sámne aiccí óile hozon loi farer, tin zon loi farer. Maiyafuain boiccí. Hotá cúru goijjé ebar añí dheraibar loi eri. Añí de, "Dheraibar sáb, program ibá edin añáráre dhoóila." Añí de emon bábe bac diya cúru goijjí, ar ítara Unciprang elakar mazé program goríbolla ar ki no gorer, razi no ór. Ei masala iín, ehón dhraibare cúru goijjé, "Huzur, añár bou iskulot forná fore, aijjó forná foredde re, añár bouwore yó mazé mazé endilla program iínor mazé dhaha. Añí no fariyóre iskulor mazé forná forair, e bosór de no foraiyum. Kintu iskulor mazé forná foille, forná foribar somot zeddúr gunar mazé camil ór, bóle tattún aró three double, five double, six double, seven double, eight double, nine double, 10 double, double ke double, million million beci hóti ó, maiyafuaindóre alada gorí nizaiyóre uggúa kus gora dibar mazé." Iskulor mazé nastikota hotá hoité dhora. Iskulor mazé nastik hotá eto sár ókkole hoi no fare. Ere kitabor mazé ziín asé iín hoódde. En no ze, iskulor mazé Barmis góthona tákileyó, Yuhudi ókkolor góthona tákileyó, Mogor góthona tákileyó, ítarar góthona iín foradde. Kintu iskulor mazé iman soli zagói de endilla hotá honó iskulor mazé sár ókkole no forar. Kintu ascóijjo bicoy, musolmanor nam diyé tará burha gat diyé asé, hoódde añí musolman, añí fañs ottó nomás fori. Añárar hoódde, "Huzur, onora zeilla nomás foitto zaiba, añárattún fañs ottó nomás fora foribo." Mani ítara nomás foitte buzá de. Nomás fore, Kuranor ayat ó mukhosto, hádis ó mukhosto, abar fekah yó hoó mazé mazé. Mani training dite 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 ebbe sal ói giyói, muháddis boni aiccé. Kintu eçé aiyóre zobanottú hotá hoódde hondilla, beggún Allar Kuranor mukhalafoti, beggún Allar Kuranor mukhalafoti, beggún Allar Kuranor mukhalafoti. Etolla hoidde mere muhtaram dustó buzurgó, onor maiyafua, añár maiyafua, añár bábi, onor bábi, onor báibou, añár báibou, onor futor bou, añár futor bou, onor sasato báiyor bou, añár sasato báiyor bou. Iíne ze uggúa fataidde mikká uggúa ofisor ham gorér hoiyóre maiyafuain zoma gorédde ek zagar mazé, eçé zobanottú fottek cóbdo, cóbdo, cóbdo Rosulor mukhalafoti hotá, Kuranor mukhalafotir hotá. Etolla Allar waste maa boináin ókkolore endilla personally maiyafuaindóre dhahaiyóre ziba officially ki goré, ham goré, ó bazi ókkol, onorattún fot dóri, añí fot dóri maf sair. Añí nize táki baade añáre dil ligiyé de, añí buzí de, añí buzí de, añárar maa boináin ókkol sóhoze bedin bonite, yattún aró asan torika ar nái, yattún aró asan torika ar nái. Mere muhtaram dustó buzurgó, sorkari bábe hánar bebosta goijjé. Uzi zaile ibáre der né náki no der? Honó somoi beggúnore loi zabar hoile loi zo, osubida nai, ibá jaiz asé. Kiyá ibá sorkaror fokkottú nirdisto goijjé de, thík goijjé de ibá. Bad baki ziín NGO or maddome, abar beggún NGO ore hóraf no hoi, saiyó, hodún buijjó de saiyó. NGO beggún guccá ói zaigói. NGO or bútore endilla kissú NGO sristi óiye, ziíne maiyafuaindor iman nosto goríyore fura góror mazé oin zalai dibolla cesta gore. Fura góror mazé oin zalai dibolla cesta gore de endilla kissú culture soler. Etolla Allar nobi hadisor modde formar, "مروا أولادكم بالصلاة وهم أبناء سبع سنين." Ó duniyar musolman, onor maiyafua morotfua, onor fuain zodi onore nakor cíyan sokor faní zodi no felan, nam zodi one son de óile, onor fuaindor harone one bodnam zodi no zuraito mone hoó de óile, bodnamottún zodi basito mone hoó de óile, onor fuare foila sát mazé nomazor talim diba. Nomazor talim en ekkán ebadot. Onor fua college fori félai, university ttún degree hásil gorí aiccé, ehóno foijjonto onor baccaye nomaz fori no zane. Ó mere muhtaram dustó buzurgo, Maulana sáb ókkole madrasar mazé foila jomator mazé fonna foradde, ibáre yó nomazor training der, sunnotor training der, ibáre yó nomaz keéngorí foribo de cíkka der, mere muhtaram dustó buzurgo. Ar onor fua college foijje, Burmese foijje, Ingrezi cíkkito boinne, Bangla cíkkito boinne, onor fua mastor ói giyói, daktor ói giyói, injiniyar ói giyói, uggwá somazor zimmadar ói giyói, kintu onor fua fañs wokto nomaz keéngorí foribo, nomaz foribar moto itattún elom nai. Endilla fuaindor harone ma baf duniyar mazé yó beizzoti óibo, ahérator mazé yó beizzoti óibo. Etolla hoó de, "مروا أولادكم بالصلاة." Ó duniyar ma ól baf ól, onorar fuaindore onora 7 bosór óite loi nomazor hukum diba. "واضربوهم عليها وهم أبناء عشر." 10 bosór óite loi fuaindore fiça diba, singi suane mariba, hukum diba nomaz foribolla. Bortoman zomanar somoi 7 bosór, 8 bosór óite loi fuaindottu buddí ói zagói. Etolla 7 bosór óite loi fuaindore marile guná no óibo nomaz foribolla. Ó ma mere muhtaram dustó buzurgo, fuaindore nomazor torbiya diba. Erfore Allar nobi hadisor modde formar, "واضربوهم عليها وهم أبناء عشر." Erfore Allar nobi formar de, "وفرقوا بينهم في المضاجع." Morotfua zodi ekka buddiman óile, morotfua ibáre one mar bukot no raikko, onor bafor bukot no raikko, ma de bafor dháke no raikko, ma de babar mazkane no raikko. Morotfua zodi buddiman óiye de óile, aijkal morotfua inde 7 bosór, 5 bosór óite loi maiyafua morotfua gúm zade insine. Hotálla cúñço bacca ibá zodi buddiman óiye de óile, bacca ibáre ekka tuáñra, tuáñra bisana alada gorí rakiba. Ar na ói, bacca ibá tuáñrar endilla milmilator haz zodi kéyal gorí fare de óile, ma de baf keéngorí gúm zade, in zodi fua ibár cókolot aiyé de óile, bole de fua ibáre cóitane endilla musohhor banai dibo, cúddor mar uore foijjonto zenar nozor dhalai dibo, nauzubillah min zalik. Etolla mere muhtaram dustó buzurgo, fuain naforman de óile mattú hañda fore de no, bafor sokor faní zore, faijja tiyar sokor faní foijjonto zore de endilla asé. Abar mare hosto donor harone mar zobanottú zeéñtte boddua bair ói zagói, fua ibár háir duniyait no táke, ahératot no táke. Mere muhtaram dustó buzurgo, Allar banda wakiya boyan gorer, Al Aman wal Hafiz hoiyóre uggwá kitab asé. Kitab iyanor mazé, kitab iyanor mazé uggwá Allar ek banda gótona bornona gorer. Allar ek banda lamba soforor mazé zaite zaite gobir zongolor bútore golonor fore, zongolor bútore zaite golonor fore manúic ibáttún kúda lagi giyé, búk lagi giyé, fet hoñsar. Zongolor bútore zaiyóre ekkán cúñço mikká ekkán zuguri baca dehá zar. Zuguri bacar mazé zongolor bútore goliyóre zeéñtte búk laiggé, manúic ibá dhoóñr goríyóre "Assalamu alaikum" hoi zeéñtte salam diyé. Salamor awaz cúnonor fore bóle uggwá juwan maiyafua, nojuwan maiyafua uggwá neeli aiccé, uggwá buri ma neeli aiccé. Allar banda fusár goredde, añáttun búk laiggé, añár ekká onorattún hána tákedde óile ekká hánar bebosta gorí dona. Mere muhtaram dustó buzurgo, e buri ma de cúndori maiyafua ibáye hoódde, Allar banda, añárattún kosom Huda gorí hoóidde, mehemanore mehemandári goríbar moto honó haiddo nái, en honó januaró nái, en honó onore hábai Fuaibólla hono frani nái, ze frani halali. Kura tákite kura zor goráiyore onor mehmandari gorítam. Sóol tákite sóol zor goráiyore onor mehmandari goráitam. Allar kosom gorí hoóidde, añárattún onor mehmandari gorár moto takot nái. Allar banda fusár gorédde, tuáñra keéngorí solafira goró eto gobír zongolor bútore? Manúcor lorasora nái, hábbissú ballukor awaz fúna zar. Keéngorí tuáñra eçé bosobas gorór, hána fina no tákile? Allar bondi dine zone zuab dedde, buri ma edde maiyafua íba zuab dedde, añáráre Allah pak Robbul Alamine kissú nekkar musafer ókkolor maiddome solar. Ze musafer ól rastattún añçite zaite aite añáráre hánar bebosta gorí de Allar hókume, subhanallah. Allar banda hána no fonor fore mayus óiyore zeéñtte kissúkkon samne giyé, samne zonor fore eén uggúa awaz aiyér, adá raitta ói giyé, fojor façite ar becikkon deri nái. Allar bandar hanor mazé bóle gadar awaz aiyér. Kiyar awaz aiyér de? Gadar awaz aiyér. Gadar awaz zeéñtte aiyér, Allar bandattún dhoor dóri giyé. Fojor foijjonto gúm no zar, emon boro boro awaz, ze awazor harone manúic íbar sókottún gúm foijjonto soli giyé. Endilla gorí awaz gorér. Erfore mere muhtaram dustó buzurgó, fojor façonor fore bóle ziyór mazé gadar awaz gorér, iyót zaiyóre saádde, eçé kiyólla gadar awaz gorér. Dehá zar de ki uggúa gada holla uwá dehá zar, gaa gúra bóle meçir mazé sabaiya dehá zar. Gada uwá kiyán dehá zar? Gadar holla dehá zar, kintu holla óite loiyóre emmikká meçir mazé sabaiya dehá zar. Gadar awaz dekíyore Allar bandattún dhoor ói giyé. E gada íbare kiyólla endilla casti der, holla uwá dehá zar, giyagan kiyólla meçir bútore dehá zar, holla óite emmikká. Allar banda dhoor onor fore ói góror mazé, ze góror mazé foila sáte goille buri ma asé, cúndori maiyafua asé, ítarar górot zaiyóre fusár gorédde, "Ó maiyafua Allar bandi, onoré eçé agum zongolor mazé bosobas goittó laiggó de. Añí zette samnor mikká giyí, gadar awaz fúniyóre añáttún dhoor ói giyé. Sára rait gúm no zai. Fojoror awaz fúnonor, azan fúnonor fore, nomazor fore zeéñtte gadar awaz ká aiyér hoói saidé ki, dehá zar de ki holla uwá dehá zar gadar, gaagan meçir bútore sabaiya dehá zar. Gada íba duk far fánlla solona, añára beggúne zaiyóre gadar gattú ekká meçigín ekká sorai di." Gada íba endilla gorí awaz gorédde, gadar awazor mikká saiyóre añáttún fet furi giyé, Allah. Uggúa aman fucónor fore aman fucíbare kiyólla endilla gorí manúicoré casti di. Maiyafuainnottú zeéñtte fusár gorér, maiyafuainne sókor faní felaiyóre hoódde bóle, "Ó Allar banda, musafer banda, íba gada no, íba gada no, añí maiyafuar zamai. Cúdu añí maiyafuar zamai no, buri ma dehá zadde, buri ma íbar adoror sontan." Bóle de kiyá, íba gadar cókol keéne bonilo, manúic keéne gadar cókol bonilo? Maiyafuaye zuab dedde ki hoóit faróne? Ó Allar banda musafer, bála hamor mazé zeéñtte hókum goittó, nastikota hazottú zeéñtte mana goittó, háraf hazottú zeéñtte mana goittó, fut, tui lamba lamba sul no haçis, Argentina Neymar Messi sul haçedde, Ronaldo sul haçedde, endilla no haçis. Ó fut, tui Cristianor moto no solis. Ó fut, tui sunnoti lebas loiyóre sol. Ó fut, tui naformani somoi no haçais. Ó fut, tui mobail loiyóre endilla nas ganor mazé somoi no haçais. Ó fut, tui mobail loiyóre gem kélar mazé somoi no haçais. Ó fut, tui mobail loiyóre zua kélar mazé somoi no haçais. Ó fut, tui mobail loiyóre begana maiyafuar loi hotá no hois. Ó fut, tui mobail loiyóre maincór loiyóre surir mocwara no goris. Ó fut, tui mobail loiyóre maincór loiyóre dhahatir mocwara no goris. Ó fut, tui mobail loiyóre maincóre sók bandí loi zaibar mocwara no goris. Ó fut, tui namaz, fañs wokto namaz, azan dile mosjidot zaiyóre for. Ma buri maye fottí din, fottí din hoile fuaye hoito de, "Na, na, tuáñr hotá maintam no. Iyór mazé tui gadar dhikka gorí ar no mati." Mare zezzeçá marito, gadar moto awaz dito. Bouwe formar modde añár zamaye, añár zamaire zeéñtte maye mana goríto, ettór awaz diyóre mar dilor mazé hoctó dito. Bóle ze gadaye zendilla boro boro awaz de, endilla boro boro awaz diyóre mar dilor mazé hoctó dito. Maye ar eddin sókor faní félai félai hoiyé de, "Ó fut, ó fut, tor hotáye no gutar, kessúye no gutar. Ó fut, tui gadar moto kene awaz dite raikkós añár samne? Allaye tore gada banai der." Nauzubillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, maye yián hoónor fore, ekdin fore duniyaittún bacca íba mara giyé. Mara zonor fore zeéñtte añára beggúne koboror bútore golai di, koboror bútore golai donor fore fore manúic íba gada boni giyé, nauzubillah. Hono hono somoi holla nelai diyóre sára duniyar manúic ókkolore tamasha dahá. Ma zononir dua kene Allah kobul gore yián sára pitibir manúic ókkolore dahá. Koboror hono hono somoi koborot azabor din Allaye duniyar manúicore onubhob goitto. Allaye duniyar manúicore hono hono dahá. Endilla Pakistanor beci beci gótona ókkol asé ze koboror mazé keéngori azabor din hono hono somoi maincór nozoror mazé fore. Mere muhtaram dustó buzurgó, e maye ek cobdo hoiyé de, sói no fare de, bordasto gorí no fare de, tore Allaye gada banai do ken hoiyé de yián Allaye sáte sáte kobul gorí. Zedin óite loiyóre koborstanor mazé diya giyé, edin óite loiyóre manúic íba bóle gadar moto boni giyé, nauzubillah. Hono maincé zodi meçi soraito saá de óile meçi soranor kudurot nai. Manúic íbare basaibólla tar dóile basaibar kudurot nai. Fottíek din, fottíek din óre matá bani alai diyóre gadar moto goríyóre, gadar moto boro boro awaz di táke, nauzubillah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, ma bafor zara naformani goríbo duniyar mazé, Allaye duniyait sasti di dahaibo, ahérator mazé sasti di dahaibo. Cúdu sasti dibo de no, mere muhtaram dustó buzurgó, ma bafor naformanir guná endilla Allaye tuáñr amolnamar mazé zoto nek amol accíl beggún zoli furi sai zaibo. Ó fordanocin ma boináin ól, endilla fuain de gadar moto kene awaz diye, mare naformani kene goijje? Fuar zehénor mazé Kuranor ayat no fore de, "واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا." Ma de bafolla dua goitte hoiye de, ma de bafor samne beizzotir fakore suro banaite hoiye de, fuaye kolejor mazé no fa, fuaye yunivarsitir mazé no fa, fuaye iskulor mazé no fa, fuaye praibetor mazé no fa. Ehótolla añárar fuain de, añárar fuain de ma bafor naformani gore. Ma bafor naformanittú zodi kolej foijjé de ibare basaito mone hoó, yunivarsitit foijjé de ibare basaito mone hoó, iskulot foijjé de ibare ma bafor naformanittú basaito mone hoó, fua ibá to ar suro nai, fua ibá to boro ói giyé. Italla hono modrasa nai, ekkán modrasa asé, yiánor nam óilde Dawot Toblig. Dawot Tobligor mazé zodi hono kolejor, yunivarsitir satro zodi somoi no de dóile, hono mastor zodi 3 dino somoi no de dóile, hono duainna somoi no de dóile, hono bebsayi somoi no de dóile, tui monot rakibi, tui zodi moktobot foribar suzuk no fos dóile, tui morot fuattún azira loile, tui morot fuaye Kulhu Allah Corif sóhi gori fori no faribi. Ó duniyar musolmanor maiyafua, morot fua, zattún Kulhu Allah cúddo gori foronor takot nai, Kul auzu birabbil falak, Kul auzu birabbin nas foronor cúndor takot nai, Alhamdulillah Corif foronor takot nai. Bole de manúic ibá ki Islam dormot asé naki nai, yiánor hono hobor nai. Kulhu Allah Corif zodi fori no fare dóile, komos kom duwa sura zodi mukosto no táke dóile, onor kolejor satrottún, onor yunivarsitit foijjé de adoror fuattún, onor bebsayi fuattún, onor haz goredde fuattún zodi Kulhu Allah otóba duwa sura zodi mukosto no táke dóile, onor fuar nomaz foredde nomaz no, nomaz foijjé de nomaz sóhi no, nomaz sóhi no. Zar nomaz sóhi no, itar hono ebadot sóhi no. Zar nomaz sóhi no, itar hono ebadot sóhi no. Ziba nomaz no fore, aijja no fore, hailla no fore, foiccu din no fore, aijja ye sóhi no, hailla ye sóhi no, foiccu din sóhi no. 12 bosór óite loire, iba kolejottún aite aite ibar 40 bosór, 30 bosór boyos óibo. 30 bosór foijjonto nomaz foijjé de hono nomaz sóhi no. Kiyá? En hono duniyar mazé nomaz nai, ze nomazor mazé sura kerat nai, en hono nomaz nai. Nomaz hoite ibar maze hámaha sura kerat asé. Tui sura no faros mani tor 40 bosór foijjonto nomaz no óibo. Ziba 40 bosór foijjonto nomaz no óibo, itar bad baki ebadot kobul no óibo. إذا صلحت صلح سائر عمله، وإذا فسدت فسد سائر عمله. Kiyamotor kothin hácoror moidanor modde nomaz zeñtte bála óiye, Allaye tor ar amolnama tuli no saibo, Allaye beggúnore nomazor usila loi bála gorí dibo, alhamdulillah. Ar nomazor hisab zeñtte foila loibo, nomaz zodi háraf dahá zar de óile, ibattún hózor suwab táke de óileyo, ibattún sodkar suwab táke de óileyo, ibattún manúicore zakat diye de zakator suwab táke de óileyo, iba háito no fadde ibare háibar bebosta gorí diye de suwab táke de óileyo, Allah pak Robbul Alamine manúic ibar amolnama nomaz háraf de tolla feresta ókkolore hukum dibo, itar ar hono ebadot sóiyi nai, itar ekka jahannamor kuar maze bizar de goi, nauzubillah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, one cúndor ma baf zodi óiyon de óile, onor fuaye Kuran fori fare de dur takot onor fuattú asé né naki nai, yián onottú sónnan dorkar. Ar na hoi onor mattú zobanottú en kissú cobdo bair goribo, fuaye zalaibo de, hoito gadar moto ói zaibo, hoito kuiror moto ói zaibo, hoito cúoror moto ói zaibo. Allaye onor ma zobanor hotá kobul goribo, abar itar kiyamotor maçor din duniyait diye de sasti en bade dabol sastir bebosta goribo. Etolla añára sai, añárar fuain jahannamot no zouk, yián añára sai. Somazor ma bafe zodi fuaindore zodi madrasat fore de, iba to kissú na kissú fa. Iba hono som kurda óile gat rake, fonna no buzileyó, kurda óile gat raki, bidur hólor maze golte dora, tas kelaite dora, hendel kelaite dora, suri goitte dora, dahati goitte dora. 12 bosór fonnat foijje de, yiánor borkote. Ar ziba madrasat no foro, ibare hono ki diyore duniyattú zaibolla sódde. Ibare ki ekkán duan diyore duniyattú zar goi? Bout manúic ókkol asé de, fuaware biya goráibar somot de, ekká sai siti biya no gorái. Dhoóñr maincór góttu biya goráitam buli, fuawattu solafira goitte ki no óito? Hosto no óito. Bafe moutor halotor maze ki goré de, afsus goré de. A fut, toré to kissú di no faillám. Ó fuaware to dhoóñr maincór góttu biya goráilam, báiyain Malaysia buli hoór, e fuawa cántit fori giyé. Ó fut, añí toré to kissú di no faillám, añáre ekká maf gorí dis. Toré ekká añí ekkán dami mikká hóor uggwá di no fari. Toré ekkán duan de de miras, dhañço mikká miras fa de. Endilla górottún gudar bák fa de, zominor bák fa de, paáçor bák fa de, zumor bák fa de. Endilla ki hoó de, bebsar bák fa de, endilla gom aiyafua toré añí biya gorí di no fari, ó fut. Ó fut, toré añí kissú di no fari, tui ekká añáre maf gorí de. En hoór, kintu yián fora giyé honnán, ó fut. Toré añí beggín dili, kintu dinor cíkka, dini talim, Kuranor moto toré talim di no fari, ó fut. Ó fut, etolla tui ekká añáre maf gorí de, hotá iba zobanottú no aiyér, keén boddin mar há ói giyé. Bafe 24 gónta afsus hádde, fuare keéngorí bebsa wala banai no fari, fuare keén dami banai no fari, yiánolla afsus hár. Yiánolla afsus no hár, hé afsus. Añár fuaware ekko 3 din age fathai no fari, sillat keén fathai no fari, añár fuaware ekka erondar ekka banai no fari, añár fuaware ekka masala masail zane de illa ekka banai no fari, añár fuaware ekka alem bokta ekka banai no fari, añár fuaware ekka alemor hañse zoiya ekka banai no fari. En hoiyóre yián sinta no gorer, fuare keén gorib banaiyóre kissú no di zargói, yián sinta loi duniyaittú zar. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fuaindor nalisottú, fuaindor beijjotittú zodi añára basito saidde óile, añárar fuaindor Kuranor talim, hadisor talim don sára hono dóronor rehai nai. Etolla ó baf báiyain ókkol, úñciyar ói zogói, úñciyar ói zogói, ze obosta soler, burha olaré nelaiyóre zendilla burha sára goríbolla soler, iín onor fuaindor one talim no don de óile, burha eddin ne eddin gattú félaibo de, félaibo, félaibo, félaibo. Añáráre dhakiyóre homos kom hassán ki gorí no fare, kamel gorí no fare. Kintu ki tará bútore bútore óde óde dekí dekí beçiyain dhahái, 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 bar kulor hotá hoidde ze añí eçiyar bonnai gorídde noí. Bar kule beçiyain dhahái, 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 dhahái. En hono gór nai ze góror maze tarár modot no fa. En hono gór nai ze góror maze tarár ki no fa ze? Modot no fa de endilla gór nai. Tóile añárar bañdá diyóre rakí faijjí né ze? No fari. Allar waste, kemfor bútore ehóno imani manúic asé, ehóno foriskar iman ola manúic asé, foriskar iman ola maiyafua asé. Kemfor mazé ehóno foijjonto nekkar maiyafuain asé, nekkar morotfuain asé, uñciyar ói zon goi. Borha olaré góttu niyala den dile hono torika dahá zar de óile, "Assalamu alaikum wa rahmatullah, tor feketoró dorkar nái, tor thiañró dorkar nái, etodin no hái no loiyóre zibon haçait faijjé, ehón kalla tor kiristan ókkolor feket dóra foribó." Iín hono onoráre sim card ar soinno sóra óile mana gorí dino hono? Iín no háile waiccá tiriscá fúai dara ói moriba. Ehón uggúa lain diyóre said diyóre uggúa torika bair ibar hotá hoidde onorá nái. Saide uggúa handi maredde uggúa onno faban. Sorkare ekka ekka hoi fare no fare endilla. Ek zaga zoma gorí cúdu beçi hén zoma goré de eçé. Eçé ar oinno hono morotfuain no dhake, cúdu beçi hén zoma gorí, itarai mare, itarai hotá lare, itarai matá lare, en goitte, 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 aijja giyé, hailla giyé, foóru giyé, aijja iman fatol óiye, hailla arekká fatol óiye, foóru arekká fatol óiye. Endilla iman fatol uwar mazé tháis gorí ere beiman ói mori zabi goi, nauzubillahi min zalik. Etolla añárar beçaindor hefazot gora foribo de incállah. Hefazot gori faribo de incállah. Huciyar ói zagói na. Ki hoó de, kafuruc morotfuain kella boni táiye goi. Furuc morotfuain, bahádur morotfuain, Arkanor zominottú eçé aiccó. Ehóno furucottú zindigi ziyada asé buli to bou loi gúm zaile fuain ór. Eçé aiyóre abar beçaindor niyala zikala kafuruc bonibolla cesta goró. Namorot kella bonibolla cesta goró. مرد ہو، مرد ہو کر رہو۔ فروش ہو کر رہو، شیر بن کر رہو۔ Mere muhtaram dustó buzurgó, ciyal boni no táikko. Ciyal boni no táikko, bak boni zibon haço, bak boni zibon haço. Kintu behaiya maincór hotá. Nize gúmot tákiyóre beçi niyala kintu behaiya maincór hotá. Añí edde háttu marillam, bouwore edde háttu mara dilam, behaiya maincór hotá. Allah hoódde zamai zodi háboiya zodi zamai táke de óile, maiyafuar inkam bilkul haram. Morotfuare Allaye kastokar goríbolla banaiye. Morotfuare Allaye bar kultu tuwai aní dibolla banaiye de. Beçiyaindor góror mazé rañdibolla banaiye de. Morotfuaye zodi bar kul haz gorédde óile, beçiye zodi bela zorurot haz gorédde óile, añí ekkán bela zorurot hotá hoói ziyán, yián onoráre buzíbolla hoóidde. Zorurot óile zait farer. Zará zar ítara zorurot hísabe zadde buli, ítarare gal di fari né ze. Ítarar to zorurot asé buli zadde buli, zorurot ki dhoilla asé né, bóut dhiki zorurot nái né? Zorurot asé zadde, somosya ki asé? Ítarar loi añárar hono somporko nái. Bela zorurot zará mosala no buziyóre górot zar, tará hotá hoóidde. Córiyotor mosala, zamaire Allaye kader banai diye hamai gorí aníbolla. Maiyafuar inkam hoódde córiyote kobul gorédde. Zeéñtte morotfua ki boni giyói? Komzur boni giyói, morotfua durbol boni giyói, tohón beçiyaindor inkam hálali torikalla hamadde óile tohón haram, hálal. Fordar sáñte hamai aní faredde óile hálal. Ar ze maiyafuattú zamai nái ba ze maiyafuattú zamai mori giyói ba zamai no sar, zamai atur mazur. Tóile maiyafua mojbur óiye né náki no bar kúlo zaite? Córiyote hoódde, toóu bair no óis bóin, toóu bair no óis. Somazor maincé toré musaada goré né sa. Somazor maincé beggúne tulatuli goríyore toré modot goré né sa. Somazor maincé beggúne miliyore toré góttu no nenibolla mana goré né sa, toré bilai milai der né sa. Milai der dóile tarfore tui bair óis. Milai dóiya no táke dóile tor fuain meçi háibar ottu óiye dóile tohón tui górottu bair óit faribi. Ehón górottu bair ódde re 10 parsonor mazé 9.5 parson óile zamaiyó mozbut, bouwó mozbut. Ki mozbut ze? Zamaiyó mozbut, bouwó mozbut. Mere muhtaram dustó buzurgó, zará fordar sáñte foraleka gorá nái, ítarar hotá no hoóir. Fordar sáñte zar aiyér, fordar sáñte hábar luwar, fordar sáñte hamar, fordar sáñte fonná forar. Aññí ítarare búl dóri dino, one zamai guccá no óiyo, onor bouwore selut zaner, macállah zaner kiyá, onor bouwore one nekab diyóre cúndor gorí ore nela dit faredde, nekab diyóre cúndor, eçe honó zagat no kúle, nekab no kúli góre dai, ei fare yián onottú ekini no ne, biccác no ne, ei hísabe onore sábas zaner, morhaba zaner, onor loi añárar loi honó hoziya nái, maramari nái, dóradóri nái. Añára ó somosto maiyafuaindor hotá hoóir, ze somosto maiyafuainde ki gorér no gorér, zamaittú honó hóbor nái. Zamai gorér emmikká, bouwe gorér ar emmikká. Maiyafua keén gorér yíanor hóbor nái, zamai keén gorér yíanor hóbor nái. Ó somosto maiyafuainde morotfuar dukkó prokac gorí de añára. Mere muhtaram dustó buzurgó, Allah pak Robbul Alamin añárare ekku háyaban boniyóre, fordaola boni, nizor bibiyaindore ekka gorí saf di rakí, nizor bibiyaindore góror mazé Arkanor mazé zeilla accíl, éilla gorí rakí, ar nizor fuaindaindore Kuranor sóhi talim diyóre duniyaittú zaibolla buli Allah taala añára beggúnore toufik nosib formok. 11:30 bazi giyé. Ehón onoráre kissú mustakil special kissú cómoi dibálla cesta gorí. Onoráttu beci zoruri masala.